Hello everyone, lamsago tini nikatal video wa nge tabung ke ang mo gadam no runa ni bakai khulo ko tongo ke awo nge ta color nai thong man si color mixing tong ba kata awo ni bomu hongkai omo gadan bomu hongkai mai mi hino ke opun to huk ro ko simbi siman to ko hai pa no bai ri wa kai phal man ta mo hongke kiti kaisa hongkai to ja thalik botu pheka amo hongke 100 taka pota kiti kaisa hongkang kai có một cái đó bé là mango đại hiến ấy amo bố bài tu phải sắc amo hình ke jiwa del shita ka khai pai tu buata chin parawa phalmani kapna phalnai tong blang ke pai tu feka hangge de mami to songoi na pai jak no hingge mogadam tu feka ba ka kutung urugu chanai hingge amo ke jiwa 50 taka khai man kha hingge kukaro runai chicken blang han bagai on jotno chakba yota kiti kisar khangkai na thong to mai min ka gas ke thok jaga mai min mogadam ka chispan chai mano ute gese tamne te gese kheruning kotor jat kari dan amoke thok jaya to karak amoke to norom ongkai tongo jaman mai gudia sama haita ke tui te bisi gobang luna nangya ke amo 3 bar ya ke 4 bar sitti rekhang kai no mobono tikleman kata ke ang obono kisa test khanen ba kai ko som kisa ri kata oro tui bo tong bala ka kati ko mogo tam bang dor ong ne kisa som bang ro no ri rekha ka kasai ya jatti thogota umro som ro rekha kai amni pori hinke ko obono chalai ne obong ka to chu kholok chatta nykha nula ta papa la sinorong ke to muya kutung bhai tu bujak ke obrono dipor song chalai sine to muya wa malek hingke so tabu hingke to dipor bo kisa kheklai thangka hingke ani parcel bo bhai shopeka hingke kaisa dress order khlaimani ta obo hingke short kurti de hana klai saiman chukla suk short bong yata hingke oboni kunu dupatta kri plazo te kurti amsuk no hingke agi hingke to ang L size rok mangno order khlai chumjago hingke to tabu hingke ang M size ri khata hingke omo kisa picture rok nungman bo kisa kotor jat re khaini nugo loose jat mo kisa gear gnang plazo rok bo ke jeta ang color naima bai sem no soppe kate design rok bo ken rok nangkha hingke bandok naithok jakha hingke ani comment no link sanding ken no ang ko link share khlai ri ruanan dress ni link hingke so ke dam bai puso kha dam ke to 500 kisa lai drum ka total ta hingke color bai te design bai ang thik jakha ke apni pori hingke to ang try khaine kha chumi nai kha te chumi nai mani bisingo reels bo kaisa khlai pika ang abo hingke te Instagram mo ang reels upload khaijak no jata Instagram active tongna hingke te nukhana anu jata follow khaijak ke nukhana sorap ti gan bai ang khlai mani ta obo hello bab song phung ka ham no jata na no hingke phung ni mai mi rok song gai tongo ke yang ngol gai ko mui tu box jak tabu mui rok sangnai yu to tran jeng go tamnei tabung ke ang mosting khainani bagai yang thapa bo hor tongma bate hockey ro tongo ba ge oro ang phantok sogri kam don bari ni phantok ta kunu bithi rok kri bithi wathi kre dum norom kheno munmani hamsugo ka ke yang go ka ke tui bo muthung jak ti ekdom not kasla kotoma wo tui muthung jak ka ke tabo khito tlang thang sinai da hingke aboni pore hingke to mosding se khai pika hingke orong kai to moso kothi bai romani hingke te rison to rilia ongkota pias bai khai kata mosding to khai pika amni pore hingke mui songnani kaisa tongkhu hingke mui hingkai angko mikhun songnai bolong ni mikhun thalik mikhun ta kete awan bo chomoi rwkha kaite rison bo hugui paijak kaite moso rok bo ready hingke ke thok kisa ruwei tei awan riwui songnai hingke oro hingkai to gangla gorok khaimani munnani no nai tongkha ta
जों tabuk hingke tei kaisa manui go unboxing khlailainai hingke miya sanjao no sokpaimani hingke kisa afuru manui kotor bo khulugui kaham ta hamya te phunukna langpa kisa packet rok khulukjak no hingke tabuk kaham ke chwng nailai sinai ta hingke jera bo no logi logi obo hingke to mok order khlaimani ta ongko nok rok hunani bagui cleaner mok no mop da chaimanliya hingke obo balti ko cherai hingke bo obo gari hinui hansi khlai tongsi kiting ruimang hingke obo hai nok rok kaham ke huui mano hinui ang chajakmani ta tei naide yang bufang busa tamung tonglai hingke nok bisingo no bono bwkhani rai rwkhata yang pathor wati rok bo waijak ba hingke bo thik tongyang ma ba hingke phone phunugui kisa bono bwkhani rok rai rwkhata machine bai hingke boni gamachi rok ong tongmani bagui haini bagui bwkhani kwchak khei ri rwkhata hingke aboni pore hingke to ang muko tabuk mani katal sopaika ba hingke nok rok huui naia omo bai hinui ang tui tlangnai ta tui tlangkhe nok rok hunai khe ang je hamjakmani je ang nangui tongmani amono mankha hingke abo ongko ani logini no ano order khlai rwkhata ang bono sammani bahai to hamjaksuka ang hingke tabuk khe to laijol rok rwui nok rok huklai naisiwaan ta. Tabuk hingke jera no tui tukurmani amsebo tui tongthokjakmani saban bai thwngkhe se dudh haing tongsi tui se amso ulo hongkha hingke bo thuka thuma bachawui hingke sidor rok tiklai sidor thwngui yakung rok kwchak kwchak saklai bai tei sailab kwrwikha bono jani mankha amo angkhe to kwrwui kha hinui tongmani ta amokhe tabuk no ang phunuknai obo hingke to basin tei ongko tap rok thepawui paikha tangkha buini sak kaham to khaimaliya hingke jangmani obono kaham wngkha hingke yak rok sutrop khata chikon sano se obo khai jotono se chikon ta hingke amono naiui se pai oro thepamani ba ke agini simi kaham khe khaijak eba khe kisa tola o chwngna nangmani khe chini hingke omo kisa thapa hai wngthangkha ta kuchu o hingke tabuk khai to ang ani cherai no dudh rok khaninai obo hingke to horlicks hingke junior horlicks ta hingke amoni kisa khaninai hingke bo ongko nugui rok sano hingka khe bo kisa ri rwmano hingka khe o bottle hingka khe bo oромang nungnani hino to haini bagui oro ri rwkha obo hingke jeta bono ang delivery khaipuru afuru hospital manmani ta mane aro paimani hingke khe bo obo mangsa hamjago tiksa kolog khe hamjak hingke omo khe kisa chicken ta khe orono ri rwkha hingka khe bo abono ongko nungo ta cherai rok nungma hai khe cherai bwsarok nungmani hai khe boto aswk cherai tonglaia aswk kwlui tonglaia tabuk 2 bosoror chikano nai tongkha ba hingke chago boksai rwkha hingke yango fataro hingke watui faisugoi tongo watui faisugoni tongo haini bagui ang aswk video rok bo tamhinai thik mate tisai meng tongo tei video rok tisajak tongo ongko edit tei upload rok khainani letong tongkha ta hingka khe yang cherai hingke to tui o thana hino watui hingke to tongna jaga kwrwui pura tamhinai joto chisi thangbai nok rok hingka khe cha phunuknani ang tabuk guide bai cha swlamjak ta hingke amoni pore snapsa tongkha hingke no tabuk ang horni mui songnai khe mai hingka khe to songui rok paijak rice cooker o mai khe to songui rwo hingke aro chongkha khe kisa gas rok pachi ta hingke abo hingke to loti tubjak tongo hingke obono ongko to songnai hingka khe amo hai khe bukur khugui tei helebui no phalota chini yang wngkha hingke obono paitubjak tongo hingke 2 din kaui tongkha omo paitubmani hingka khe tini se songsa chini kisa pengui ri rwanu ta tamhinai bwtui kisisa ri rwo ta amtui khlai obono ang khulugui songui ri rwnai hingke aboni pore hingke obo alu twisa hingke obono hingke cherai no kisa alu bhajak khlai charinai hingke yang fataro monakmani eko tamhinai tabuk to watui tei current bo thangfai wngma bai hingke deros kisa ri rwkha hingka khe bo deros rok thokjakbala kebo kwran kwran khlaiui bhajak khai ri rwnai ta hingke tini horni mui obono wngkha ta boni hingke to ani mui bo munani naitokha eko loti ongko songmani ta bahai motom motom nokhor chuka.
So tini muidong rika thangnai video ang nobe kisa ko share khaimani bichi samute abun experience ti ani lifestyle change khaimani no tuisa ang rokno ar jago saikana robo dong ke ar khoroksa ano comment khlai saos talasing na amo kisa muina busung kaboni comment nukoi ingke bori ingke tonggele periods ingyale tongyata ka waisale wine le ngnai waisya ke wine fan to jing problem tong fana ingke mustalasing na ma mun yo ke 1 year tong khawata ba periods yang ke ano help khaiti bai ni sa ke periods yano lang la pai ke ing romane ba doctor boya ko no boyang ke nang gynecology doctor bi malai dita